Bang, bang, peue haba, bang? Jroh. Kiban, peue na hai? Kamoe na dari mahasiswa Aceh, bang. Oh. Di tanyong padi-padi boh hai masalah nyang viral jinoe. Nah, contoh lagèe masalah Syekh Zaki, ya, nyang ka keuneuk geurak revolusi. Kiban meunurot pendapat droen kiban? Oh, masalah Syekh Zaki. Masalah Syekh Zaki. Pergerakan-pergerakan nyang teungoh viral jinoe, kan? Ya. Jadi, adék nyoe dari pane lé? Lôn dari Banda. Dari Banda Aceh? Dari Banda Aceh. Man, pakon tanyong bak lôn, man lôn nyoe kan hana terlibat sapeue meuseu dalam visi dan misi nyan, kiban cara tanyong bak lôn? Hai nyoe, tapi kan lôn kalon bak lagu-lagu droeneuh, teuntang lagu droeneuh berarti mengkritik. Ya, jadi mengkritik pemerintah. Jadi, oh, nyan masalah. Ha. Jadi kiban pendapat droeneuh dari gerakan Syekh Zaki nyang geubuet jinoe, kiban? Oh, masalah nyan. Menurut lôn, berarti meunyoe judul pergerakan nyang tadeungoe berarti rot media sosial, rot YouTube, rot Facebook kah? Meunyoe tadeungoe judul memang harus tabri dukungan. Meunyoe tadeungoe rot judul berarti Revolusi Aceh. Ya. Revolusi Aceh nyoe memang harus tabri dukungan. Ya. Tetapi meunyoe rot sistem nyoe hana tatu'oh bri dukungan, sabab tanyoe sistem hana tatu'oh. Hana tatu'oh kiban sistem pergerakan awaknyan. Tapi meunyoe revolusi, menurut lôn, rakyat Aceh memang mesti bergerak revolusi, karena dalam suasana nyang lagèe nyoe, selama era global MoU nyang na di Aceh uroe nyoe, sangat le kerugian bagi kepentingan nasional bangsa. Contoh berarti kerugian, peue-peue nyang ka takalon dalam pemerintahan MoU, hana perubahan apa-apa. Hana perubahan berarti dari segi ekonomi, hana perubahan. Maka takalon, meunyoe takalon rot butir-butir MoU nyang ka na di Aceh uroe nyoe, tapi uroe nyoe hana perubahan takalon. Ya, menjadi dalam hal nyan meunyoe revolusi wajéb tadukung. Tetapi apabila revolusi nyan sesuai dimiyueb sistem adat istiadat Aceh, sistem aturan, pelaturan dan hukum adat Aceh. Bila meusambong deungon aturan, pelaturan dan hukum adat Aceh, adat apa? Hukum adat Aceh, nyoe boleh jadi tadukung pergerakan nyan. Tetapi meunyoe iplueng konsep daripada adat, hukum adat Aceh, pelaturan adat Aceh, sistem adat Aceh, nyoe hanjeuet tateurimong. Tapi kan dalam pembicaraan Syekh Zaki bak Facebook kan tujuan gobnyan untuk geupeusaboh bansa Aceh, ya, peugah. Ka beutôi. Ya kah? Nyoe bansa Aceh berarti uroe nyoe hanya geupreh lahé pemimpin saja. Meunyoe ka lahé pemimpin, cit nyan nyang geupreh lé bansa Aceh. Karena bansa Aceh uroe nyoe cukup raya kekecewaan dan cukup raya merasa rugoe geuh dalam era MoU Helsinki. Merasa rugoe that-that. Nah, jadi, cuman nyang na, nyang geupreh lé ureuëng Aceh nyoe keuhadiran ureuëng Aceh nyang mampu geupeugrak saboh-saboh peugerakan untuk keupeuntengan nasional bansa Aceh. Khusus jih rot bideueng keuseujahteuraan, rot bideueng keuseuhatan, rot bideueng peumbangunan, kan meunan? Ya, jadi rot bideueng peurubahan ekonomi rakyat Aceh lah. Nyoe nyang diharapkan lé ureuëng Aceh. Cuma meunyoe masalah laén, nyang lôn peugah berarti mengenai berarti apabila jiplueng daripada sistem aturan, pelaturan dan hukum adat Aceh nyoe hanjeuet tateurimong oleh bansa Aceh, oleh ureuëng Aceh, khusus jih rakyat Aceh, hanjeuet jiteurimong, ho rot maksud jih. Lagée contoh berarti geupeugét peugerakan revolusi Aceh uroe nyoe. Nyoe teungoh-teungoh viral ata nyan. Ya, teungoh viral. Ha, peugerakan revolusi Aceh. Teungoh nyoe ka geupeugét. Jadi, putra nyang ka geupeursiapkan lé gobnyan, saboh-saboh sistem nyang dapat mengalih secara estafet. Secara estafet, nyan dapat mengalih secara langsung jikalau pemerintahan nyang ka na nyoe runtuhkan dengan revolusi. Ya. Secara estafet nyan harus na pergantian langsung nyan. Putra nyang ka geupersiapkan lé gobnyan. Nyoe saboh. Nyoe rot huköm adat Aceh, rot huköm adat Aceh, nyoe memang harus dijalani lagée nyan. Nyoe huköm adat, bah. Nah, jadi, apabila hana saboh-saboh persiapan, mau dikemanakan Aceh nyoe? Apabila pemerintahan nyang ka na nyoe taruntuhkan, hôi neuk ba. Man meunyoe meunurot lôn kiban, miseue tanyong droeneuh, meunurot droeneuh bang, bék taruntuhkan. Wajéb runtuhkan. Tapi? Pemerintahan partai nyoe nyang ka na uroe nyoe lam nanggroe Aceh uroe nyoe, pemerintahan MoU nyoe, MoU khusus jih nyang imat lé partai lah. Nyoe memang wajéb runtoh nyan, han jeuet keu buet lé nyan. Nyan wajéb peumeuruntoh. Tapi lheueh jipeuruntoh eunteuk hôi jok. Putra nyang ka ipersiapkan daripada pengalihan keruntuhan pemerintahan pengkhianat bansa Aceh nyoe kepada, meunakeun, pemerintahan nyang laén. Hôi jok, hôi serahkan lé Syekh nyoe. Putra nyang ka ipersiapkan lé jih untuk lheueh peuruntoh nyoe berarti Meuseu Malik Mahmud, ha? Muzakir Manaf dan jajaran-jajaran nyan berarti uroe nyoe dibubarkan oleh Syekh nyoe. Hôi jok nyoe, putra nyang ka ipersiapkan. Di beuna peugantoe jih. Ha, hôi jok. Bék sampai eunteuk sertifikat ipeugah lé gob. Aceh uroe nyoe hana sertifikat. Bila uroe nyoe, Aceh jinoe teungoh na sertifikat. Jinoe na sertifikat tanoh Aceh. Tanoh Aceh nyoe na sertifikat saat nyoe. Memiliki sertifikat. Lé. Kiban maksud jih? Hai sertifikat berarti persyaratan kabinet nanggroe Aceh. Nyang geukheun na wali nanggroe, na panglima nanggroe, na panglima sagoe, na panglima wilayah. Nyoe iakui lé gob saboh-saboh daerah nyang memiliki sertifikat. Ya, meunyoe nyoe hana, hana lé taboh nan nanggroe Aceh nyoe. Tampôh ju keudeh nanggroe-nanggroe nyang hana pakèk lé nan nanggroe. Karena na persyaratan nyoe, na bendera, na lambang, na kabinet. Ha? Nyoe barô jikheun saboh nanggroe. Walau nanggroe nyan jinoe siat di bawah naungan pemerintahan-pemerintahan nyang laén. Muphom maksud lôn kan? Ya, tetapi apabila persyaratan nanggroe Aceh nyoe ka diruntuhkan, ho ialihkan Aceh nyoe. Hôi bai Syekh nyoe, hôi keutoe jok. Putra persiapan nanggroe Aceh nyang ka isiapkan lé jih. Ijok keu rakyat. Rakyat hana wewenang jih dalam pemerintahan nanggroe. Jadi, jikalau hana lé kabinet nanggroe nyoe, meumakna ka iböh sertifikat kah? Sertifikat tanoh Aceh nyoe ka iböh. Jadi, na awak laén mungken, na awak-awak luwa, peue nyan Jepang, peue nyan Cina, peue nyan Belanda kadang kah, ijok lah péng, meuseue nyoe haba meuseue. Nyoe pat péng hai peunggerak revolusi, 20 miliar ka peugöt saboh revolusi dikah, berarti uroe nyoe keuneuk peutamong sertifikat lôn lam tanoh Aceh. Nyoe yo, nyoe nyang sangat ditakuti oleh bansa Aceh uroe nyoe. Jadi, thèe-thèe ka imat Cina deh. Nyan meunyoe iteumeung cok oleh pihak-pihak laén tanoh Aceh nyoe, iteumeung cok tanoh Aceh nyoe oleh pihak-pihak peue jih Jepang, peue jih Belanda, ke, peue jih Cina meuseue, iteumeung cok berarti tanoh Aceh nyoe meuseue. Ha? Secara revolusi rakyat, nyan bèk naan nyang peulaén, keuadilan han jeuet tatuntut lé. Dan ubena LSM Aceh nyoe baik dalam nanggroe maupun di luwa nanggroe payah bubar mandum. Karena icok nyoe secara revolusi rakyat. Karena hakikat negara milék rakyat. Maka ipeugrak revolusi. Boleh jadi nyoe na ureueng yue luwa. Dalil jih, ijih hana ipeusiap persiapan nanggroe, ho ialihkan nanggroe nyoe. Alih peuruntoh nyoe ho ialihkan. Ho ialihkan. Nyoe nikmat keudroe, kadang si jih pi ureueng lagèe lôn cit. Lôn pi kadang ureueng ipakèk lé Belanda, si jih pi kadang ureueng ipakèk lé Belanda. Ya. Jadi jih secara huköm adat Aceh ureueng. Secara huköm adat Aceh. Ka lheueh iduek jih ngon ureueng huköm adat Aceh nyoe untuk ipersiapkan, apa nak kheun, persiapan nanggroe Aceh untuk mengalih, berpindah tangan dalam secara estafet, secara langsung. Bam bubar eunteuk, bam pinah gitu. Bèk sampai yak jok keu gob deungon cok péng jih eunteuk padit-padit droe dalam kelompok-kelompok nyan. Nyoe nyang dapat jih. Karena ilôn ka lheueh lôn bincang mandum nyan, masalah. masalah nyoe. Ya, bah. Ka lheueh lôn tanyong mandum, baik di dalam lembaga, di dalam inoe, LSM di luwa, nyan ka lôn tanyong mandum. Ha, jadi ureuëng nyan hana geuteupeue program-program nyoe teujadi di Aceh, hana geuteupeue. Ha, bah, maka ilôn uroe nyoe, nyoe nyang beda jih, meunyoe rot revolusi, nyawöng teuh wajéb takorbankan. Meunyoe rot sistem ilôn mantong teumakot, takot teuh nyoe bisnis. Bisnis. Karena peunggerakan jih bak 6 uroe raya nyoe, meunurot lôn deungoe bak media sosial, bak 6 uroe raya nyoe peunggerakan jih. Jadi, peunggerakan duek pakat lah, peunggerakan nyoe, peunggerakan, tapi duek pakat meuseu peunggerakan jih nyoe bak 6 uroe raya berarti treun masa keunan u Bireuen. Treun masa u Bireuen, visi ngon misi peue nan treun masa u Bireuen nyan. Oh, berarti tanyoe silaturahmi, oh, tanyoe berarti tapeuseumangat lom bansa teuka nyoe ka jeuet. Nyan bah, berarti meunyoe hana tujuan, leubeh gak bèk. Kiban teuma beuna tujuan nyoe, peue teuma tujuan. Neuangkat sidroe peumimpin, han sah buet jih, karena di Aceh na huköm adat. Na huköm adat di Aceh. Nyoe nyang peureulèe tapeurtimbangkan. Ya, na aturan adat, na huköm adat, ya. Na sistem adat. Nyoe nyang ka beurlaku, nyang ka imumat lé ureuëng Aceh. Jadi, sidroe-droe berarti ini angkat pemimpin oleh jih untuk pergantian secara estafet daripada penggerakan revolusi itu, ibubarkan berarti pemerintahan Malik Mahmud dan ipeuduek bak ureuëng nyang jih angkée. Hanjeuet karena jih angkée. Jih angkat berarti nyan hanjeuet. Karena tanyoe na sistem pakiban pelaturan dan aturan nyang geutunyok dalam Al-Quran untuk tapiléh sidroe-droe pemimpin Aceh nyan harus diikuti nyan. Karena geutanyoe na aturan, na undang-undang dan na huköm secara adat, secara adat nyang kuat. Adat nyang kuat nyoe muphom sunat. Sunat nyoe muphom jih ka na sunat muakkad. Lam seumayang mantong na sunat, teutapi bila hana takheun sunat nyan bateue rukon. Na sunat lam seumayang, na wajéb lam seumayang. Jikalau takheun nyang wajéb mantong, hana takheun lam sunat, lam huköm sunat nyoe hana takheun lam seumayang nyoe. Bateue rukon. Nyoe beukot? Nah, jadi nyoe kheueh na huköm adat di Aceh nyang kuat that-that nyang mantong jimat lé rakyat Aceh. Jadi meunyoe lagée huköm adat nyoe hana ipersiapkan peumimpin oleh jih, jak beuntuk keudroe laju oleh Syekh dan padit-padit droe tim Syekh nyan, nyoe meunurot lôn keliru. Menyimpang daripada undang-undang adat nyang ka ipeugét inoe lam nanggroe Aceh. Ya. Jadi lôn hana lôn peusalah peunggerakan revolusi, nyang lôn peusalah sistem jih nyoe menyimpang that-that dengan pikiran lôn. Menyimpang that-that. Jadi bèk bak ujong revolusi itu ke mana dibawa Aceh ini? Kadang jih ka kerja sama ngon Belanda tu. Kadang jih ka kerja sama ngon Jepang tu. Kadang jih berarti ka kerja sama ngon Cina tu. Ya. Ban Cina ka siapkan. Hai, bai tanyong bak jih enteuk kah? Hai. Hai ureueng Aceh ci jak keunoe sidroe, sidroe mantong. Tanoh Aceh nyan na sertifikat? Hana, tapi seupôt tanoh nyan, tanoh ureueng Aceh. Ka meunan tu? Oh, meunyo hana sertifikat, peugöt sertifikat lé. Peugöt sertifikat kiban cara tanoh nyan breueh keu lôn. Ahli nyan nikah berarti kubi péng berarti 20 miliar meuseu. Ka grak siat masa lam nanggroe nyan, ka grak siat masa lam nanggroe nyan, ka? Lheueh nyan kiban cara sertifikat awaknyan beureuloh mandum. Tapeutamong sertifikat lôn beurlaku. Berarti tanoh nyan jeuet kucok keu lôn singoh. Muphom sertifikat, persyaratan-persyaratan tanoh. Secara huköm geutanyoe teutap iakui nyan tanoh ureueng Aceh. Nyan keuh meunan nyan. Nah, jadi, ka jroh meunan lôn pike, hetno mantong berarti nyang masalah nyan. Sabab ilôn nyoe sharing pendapat. Droe keuh ka tanyong pendapat lôn, ya. Pendapat lôn lagèe nyan. Kan sabab lôn kalon bak lagu. Ya, ya. Kalon bak lagu-lagu droen berarti le mengkritik pengkritik. Jadi kah ka anggap lôn pengamat politik. Ya, meunan lah. Ha, ilôn keuh. Cuman lôn masyarakat biasa. Cuman kiban, Kadang-kadang lôn salah sidroe ureuëng-ureuëng syik lôn atawa aduen lôn korban konflik. Ya. Jadi di saat sistem nanggroe Aceh lagée nyoe rupa, seakan-akan nyang lagée kamoe harab sebagai korban konflik nyoe, nyoe meurasa that terkhianat. Terkhianat. Ya, terkhianati oleh oknum-oknum yang telah mengkhianati sistem adat dan sistem hukum Aceh. Nyan adat tu, adat. Ya, jadi meunyoe tapeugah kon hukum adat tu, hukum jih ka hukum negara. Pat negara tanyong gob dah, ya, tabi jawaban. Ya. Tapi nyoe hukum adat. Ya. Makanya kupeugah saat nyoe sigoe teuk lôn ulang, Syekh nyoe harus dipersiapkan ilée, harus dipersiapkan oleh Syekh nyoe adalah persiapan secara hukum adat pemilihan pemimpin secara hukum adat, agar jeuet jipeugét pengalihan dari pemerintahan nyang kana jinoe, pemerintahan partai nyang ka berlaku jinoe dari wali negara Aceh, kayaknya nyai peugah, wah, panglima Aceh, meunan-meunan, dan serta kabinet-kabinet jih untuk tapeureuet, silakan, hana peue-peue. Tapi siapkan ilée. Ya. Artinya nyang disiapkan jih harus sesuai dengan hukum adat Aceh. Bék siapkan keudroe, kadang jih pih ureuëng Belanda pakai. Ya. Nyang ho kah? Oh. Jadi, nyan di peu kheueh nyang yue nyoe Cina, peu kheueh nyang yue nyoe Jepang, peu kheueh nyang yue bak jih untuk peugét pergerakan revolusi nyoe. Peu kheueh, peue na kheun, peue na Belanda kadang. Ya. Ha, jadi peugét that lagée nyoe, ngon jeuet tacabot, peue na kheun, sertifikat ureuëng Aceh nyoe, tanoh Aceh nyoe ngon jeuet, peue na kheun, tamensok, tapeugadôh sertifikat awaknyan, beuberlaku sertifikat nyoe. Lé ureuëng Aceh meulé teusingoh lagée awak Rohingya. Nyoe ujong buet. Watée talakée bantu, pat nyang talakée bantu hana tatulông lé. Pakon hai tulông? Secara massal kah kajok nanggroe keu gob. Ya. Secara massal kah nyan, ka kajok tanoh Aceh nyoe keu gob. Jadi, hana wewenang sapeue lé awak kah untuk ka tuntut keadilan. Seunang kubi tanoh nyoe ka duek awak kah. Alhamdulillah, meuhana seunang kulét lam nanggroe Aceh kah. Nyoe kadang-kadang na bisnis ngon Jepang pané lé, bisnis ngon Belanda pané lé, bisnis ngon Cina pané lé. Jadi, yak peugét bisnis nyan keunoe nanggroe Aceh, han keumah. Nyan han keumah. Nyan ka dapat ka mengerti dan maksud lôn peugah apa? Ka meuho, Bang. Nyan keuh meunan, Dek Gah. Ha? Ka jroh lam meunan? Jeuet, Bang. Assalamualaikum.